Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. All right. Mwaona mayawa. Amai amenewa dzina lao ndi Colleen Zamba. She is the current Secretary of State. Position ija ya nsaka kwa president. Position hii yapangidwa hold ndi anthu akulu including former Vice President Justin Malewes. Pano baili wow. Komano, why do I bring her here? Chimene ndiwabweretsera maya amenewa abapande jana. Mayawa ndamene ali ngati central point ya umbava wose umene kuchitika ku State House. Mayi wakuba kwambiri. You know, amene akubera amphawi kuti dziko lija lisauke mu MCP mu mbava yaikulu ndi iyi. Chimwendo banda anthu ena osewa tasiyenu achina mumba ana amenewa. Mumba wachokera kutiko tangu wasiyana koma tapanga ni focus pa mayi amenewa. Aina chimwendo banda mumba ndi gulawo loseri chachina Eisenhower nkaka ndani kankulu koseka chatakata ene. Focus on this one. Alini mamuna wa ku Zimbabwe. Nde imakanga di axis of evil. Okay? Ma contracts ose amene akuchitika ku Malawi amayamba kaya kulandira nyikwa mandimayi. Ma projects ose amisewu imene akuonetsa MCP panopa inali ya DPP imenecho. Angopanga fulfill zinthu zimene DPP anapanga kale layout as a foundation. Palibe chimene MCP yapanga yoti they have coined the phrase themselves, they have created it themselves. China chili chose chimene apanga MCP is a fulfillment ya DPP. They had laid out a platform. Ma projects anali pompo DPP jana kauti sina luze anakapanga finalize ma projects amene achawo. Anthu awa amaliza. But ma contracts amene akumabwerawa ngati yakaelekera Lotus contract imene tukukamba panopa, which is a hot issue ya yellow cake uranium. Anapanga facilitate contract ija analemera kwambiri ndi mayi amenewa. Taganiza ni Malawi inatenga 15% out of 85%. Ndrama anagawana mayi ndi gulu lake ndi president. Manifesto Malawi. Now, ngati ifeyo tili dziko lofuna accountability. Mayi ofunika kuyamba kumanga nduyo. Tieni tiyambe kuwamanga anthuwa. Tieni tisiye zoti akachoka mboma basino ayambe tizaona kuyenda muyamba kupanga create anga yoopsa anthu azipeza kuti akungophedwa m'misewu. Sitingamakhale ndi munthu amene mavuto amene akumana ndi Malawi pakali panopa akuchokera ma decisions amene akupangidwa ku Mtunda ku State House. Gulake ndi limeneli azimayi yake ndawa azimayi upanga chikondi alibe patriotism school yomveka bwino kuti school iyi imakuphunzitsa wewe kukhala enlightened kuti uzikhala a patriot to the point kuti you love your own country kuti ma development amene akubwera azipanga help anthu akumamidzi kuti anthu akumamidzi azitaso kupanga uplift moyo wawo ndikumafanana ndi iweyo at least aliyesa zikandi access to opportunities in drama chanchane azimayi awo asamafuna zimenezo. Ine akamanena kuti mfiti yayikazi ndi opsha. I look at, ndimayangana mauje, ma characteristics anthu. Kuti kodi chimampangisa mzimayi wokuti ali ndi ana. Ana akewo, yewo wakula, ndikuti ana akewo wakubwera kumbuyo. Koma sakugani, ali ndi position ya mphamvu. Koma sakuganiza kuti ana awawa foundation imene ngati siwasira ana akondrama. Asire a system yoti its function. Kuti anaja zapezema opportunities. Koma ndezimene akuchita anthuwa akumaba ndalama za umma zija ndikumapanga accumulate wealth for their children. What about amphawi nanga? Akuwasira wealth amphawi ndi ndani? Akuwasira inheritance amphawi ndi ndani? Because inheritance imene umamusira munthu osauka ndi a good functional system. A functional judiciary,
a functional legislative, a functional presidential system. Ngati zimene zili flawed, zonse zikukanika. Ngati nyusi mnapange fix loopholes amene wawo. Ndekuti you are honest, mukupitirizabe kupanga aggravate situation. Point yokuti anthu osauka ku Malawi nalibe kogwira. Now, chimene timapangira ife ma videos ngarawawa sikuti kumakhala kuti tikumuda munthuyo. Koma ife timafuna tipange ma videos ngarawawa ndi cholinga kuti tipange enlighten anthu muziti mukamaona muzidziwa zoti vuto lanuli likuchokera kutiko kwa anthu ngarawa. Mayi uyu akuba kwambiri. She has amassed so much money and wealth through kukubera ninu ya Malawi. Ndrama zodo ndizanu. Oti mdati mupite kunyumba kwake. Mutawilanda nyumba ija ninu ya Malawi mutakhauli ndino atokwiya. Because si zake za salary yake singapase the lavish lifestyle amene amakhala Miami. Never. Not in a developed world. Not in a country where rules matter. There's a rule of law. Kulibe kuti angamuonelere nzima amene mena kubera. Nene ndingofuna ndikuze tisanafike kuma elections. Mudziwe kuti mayi uyu ndamene waononga dziko lathu lija. Mayi uyu ndamene akuba kwambiri number 1. Zopyesa mtima. Kumadziwa kuti azimayi tikapasa ma position amphamvu. Ifeyo timayembekezera kuti azimayi amakhala ndi maternal instinct. Yokuti ineyo ndithandize kuti nditukule azimayi azanga kumamidzi. Nditukule azimayi azanga kuma rural areas, kumtandire, kuma slums, kuti azimayi achapeze ma opportunities, apanga uplift azimayi, because azimayi ndamene apanga build families. Azimuna fiti mangobwera, ndikupanga support the family and lead the family. Ifeyo ndamene timapanga house, koma azimayi they build the family. Koma nanga mukhale ndi azimayi wakubanga. Imagine, how are we going to facilitate change and progress for a country that the women, but West Africa, when there's blood on the streets, women call for war. Ntawi imene azimayi anzeru amanena kuti azibambo nonse bwerani kuno tikufuna mumenye nkhondo, fix it. Ntawi imene chai azimayi amatuza ifeyo kuti you can now go to war. Zinthu zafika povuta. Now, do you think these women can call for war? No, they can't. They can't call for war. They are corrupt. The reason they are corrupt is because we have a very corrupt system in Malawi. Even the women are partaking in it. It's very sorry. It's unfortunate. Colin Zamba, once you guys get out of government, we will come for you. And your husband. Tizamulanda, so my opportunities I go, my businesses like we will chase him all the way to Zimbabwe. We'll find him. This is our Malawi. We are coming. Tikuyamikeni kumanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera kumanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.